Minu nimi on Riho Nõmmik, füüsika-matemaatika doktor. Mina oma 83. eluaastat olen elanud 60 aastat Moskvas. Tänane konverents oli väga asjalik, väga detailne, välja arvatud üks moment. Väga palju räägiti Aleksandr Jakovlevist, kui toredas onust, kes oli sattunud äkki Nõukogude Liidu kompartei politbüroosse. Aga kuidas ta sinna sattus, sellest ei räägi keegi, sest Aleksandr Jakovlev oli tegelikult suure jäämäe tipp. Jäämägi, aga jäämäest ei räägi keegi. Et keegi ei räägi sellest perestroika liikumisest, mis toimus Moskvas eneses. Eestis on kõik teada, rahvarinde, muinuskaitseselts, kes kus midagi ütles, kes kuhugi mingi kirja saatis. Igor Gräzin väga huvitavalt rääkis, et rahvasaadikud tegid samm-sammult, läksid edasi. Aga et teha samme, on vaja pinda vastavat, millele toetuda. Aga sellest pinnast ei räägi keegi mitte midagi. Millegi pärast ei tunta Eestis huvi sellest, kuidas toimusid Moskvas eneses perestroika. Nüüd teie räägite meile, nüüd te rääkige meile sellest pinnast, kuidas see Jakovlev sattus sinna. Oi, no ma võin öelda nii palju, et Moskvas ei olnud rahvarinnet, Moskvas ei olnud üldrahvaliku liikumist nagu rahvarinnet. Moskvas kõik protsessid toimusid kompartei demokraatliku platvormi näol. Moskva ülikoolis oli ka, kus ma töötasin, oli demokraatlik partei, demokraatlik platvorm ja alates 88. aastast kuulusin mina Moskva ülikoolis demokraatliku platvormi organiseerimisgrupi koosseisu, kuna mul oli see võimalus selle tõttu, et ma olin suure Moskva selle ülikooli tuumauurimise instituudi parteibüroo ideoloogiline sekretär. Ma olin kogu aeg kontaktis Eestiga. Ma võtsin osa ka Eesti rahvarinde koosolekudest, ime koosolekudest. Olin selle rahva, selle linnahalli rahvasaadikule nõukogu koosolek. Ma teadsin kõik, mis toimus Eestis. Ja aitasin nii-öelda, mis kõik toimusid Eestis viia ka Moskvasse. Minu ülikooli juhiks, selle demokraatliku platvormi juhiks oli Aleksei Emeljanov, kes oli ka rahvasaadik ja oli selle just regioonide vahelise grupi liige. Nii et Lauristin ja Gräzin ja kõik teised pidid teda väga hästi teadma. Tema oli minu nii-öelda mitte ülemus, aga minu kolleeg. Me kõikide sündmustele reageerisime. Minu võib-olla kõige huvitavam moment oli see, et aprillis 89 toimus ülikooli parteiorganisatsiooni aruandusvalimiskoosolek, kus mulle anti sõna. 1200 delegaati, põhilised professorid, kõige kõrgemad intelligentsed inimesed. Ja siis presiidiumis partei keskkomite osakonna juhatajad. Ja ma esinesin väga terava sõnavõtuga. Süüdisin Kõtškovi, Ligatšovi, Jaazovit kuritegudes. Jaazov teate isegi, et lasis sapöör labidatega vehkis. Kõtškov teatas, et Venema poliitika, välispoliitika oli alati rahu armastav. Ma küsisin, kas siis ka Tõni maalaskmised ja Baltikum okupeerimised, kas see oli siis rahuarmastuv Nõukogude Liidu poliitika. Ja lõpud enda kõne lõpuks ütlesin niimoodi, et kui nüüd sügisel partei ei vaheta neid härrasid välja, siis lahkun mina parteist ja lahkuvad Balti riigid, lahkuvad Nõukogude Liidust. See oli öeldud aprillis 89. aastal. Kuidagi ma nägin selle asja ette. Mina pain partei pileti lauale 2 päeva enne seda, kui tegi seda Boris Jeltsin.
No sündmustest võib väga palju rääkida, ma olen neist kirjutanud ja kirjutan veelgi. No kui on jõudu ja kui tervis veel natukene kannatab. Mis jätkub? Aavjööl ka. Keegi ei räägi sellest, et Moskvas oli ka Eesti selts. 88. aastal tekkis Eesti selts ja 89. aasta 24. veebruaril oli meil Eesti Vabariigi iseseisvuse pall. Laval oli Eesti lipp, laulsime Eesti hümni. See oli 1 kilomeetri kaugusel KGB peakorterist. Ja peale selle käisime Eesti lipuga kõikidel Moskva suurtel miitingutel. No ja mul oli ka võimalus paaril Moskva miitingul esineda. Juhtus niimoodi. Aga kuidas see pinna loomine seal Moskvas siis veel nagu käis, et siis olid seal erinevad koosolekud ja teie siis saite kuidagi mõjutada? No, põhimõttelised protsessid oli parteid ja tegelikult näiteks Moskva ülikoolis ja demokraatiku platvormi organiseerimisgrupp, see ühendas endas kõikide Moskva kõrgkoolide vastavaid organisatsioone, kes organiseerisid suuri miitinguid, organiseerisid just partei demokraatlik platform organiseeris. Mitte sest muud suurt liikumust ei olnud. Olid dissidentid, aga ega Sahharov Andrei, ega tema ei olnud midagi organiseerinud, eks ole. Ja ka teised paljud niivused. Ja kui praegu siin räägitakse, et jahat käisime seal Eesti dissidentid ja Vene dissidentid käisid punasel väljakul, ega sellest ei teatud ju keegi midagi. Aga põhimõttelised protsessid ikka toimusid nii-öelda kollektiivis. No ja palju oli muidugi aitasid kaasa ajalehed. Oli niimoodi, et kui võitlus käis väge. Tegelikult kui Kogan oli Moskva ülikoolis, ma sain talle jälile, rääkisin talle. Tema hakkas seda umbluu juttu rääkima, et Tartu ülikoolis on kõik vene keel ära lõpetanud, katkestanud. Ma tõusin püsti, et see ei ole niimoodi. Paljudel muudel Moskvas oli ka interlinde koosolekuid, ma ajatan Moldova selle Britte Provske kohta. Seal ma olin vaevalt, jõudsin minema joosta, sest mind pidi maha lööma, sest ma hakkasin rääkima üks juttu. Ja ajalehtedesse sai väga palju kirjutada Moskva ülikooli ajalehti. Oli selle poolest huvitav, et seda lugesid kõik need olid õppijud, kes täiedusid ennast Moskva ülikoolis. Ja nagu tuli mõni reaktsioonile artikkel ajalehte, ajaleht pidi kirjutama, siis saati seda ajalehe artikli esialgu minule. Ja siis mina kirjutasin vastusõna. Nii et ilmusid reaktsiooniline materjal ja siis minu materjal vastus. Eriti oli siis see kautla sündmuste koht, oli väga, väga terav sõda. Mina olin sõja ajal kautlast, elasin 10 kilomeetri kaugusele. Karjapuiss oli, iga mina siis seda nii asju ei teadnud, aga... Nii et ühesõndaga... Aga te nägite siis ka seda Moskva Eesti seltsi tegevust seal? Mina olen Eesti seltsi juhatus. Nii, ja kuidas te kirjeldaksite seda tegevust siis? No ega väljaspool, peale minu väljaspool need Eesti seltsi olnud. Eesti selts näitas enda nägu ainult lippudega käies nii-öelda selle demonstratsioonile. Mina esindasin Eesti seltsi Moskva rahvusseltside nõukogus. Seal me tegime, kirjutasime avaldusi, mis kuskil avaldati, ma ei teagi, kus neid avaldati. See oli kõik perestroika aegne tegevus. Nii et ise, no Moskva olid väga tubli eestlasi, kes käisid alati demonstratsioonidel, oli väga aktiviste, kes demonstratsioonidele ei julgenud välja üldse tullagi. Kuidas keegi? No väga, väga vahva oli selle juures praegule akadeemik Saks, kes oli siis esimene Eesti seltsi esimees. Tema käis alati lipuga. See on siis sinimustvalge lipuga käinud aasta 89 algusest peale. Esimest korda oli see lip, meil oli 24. veebruaril, kui me tähistasime arhitektide majas Eesti Vabariigi aastapäeva.
siis lausin Eesti hümni ja oli Eesti lipp ja kõik oli juba siis kohal. Ja sellest ajast peale lipu me saime Eesti sellest esindusest, sel ajal saatkond ei olnud, aga esinduses oli Eesti lipp juba olemas. Ja sealt me võtsime, sinna me viisime jälle ära, sest ega Eesti seltsil ei ole kunagi olnud ühtegi ruumi Moskvas. Me kogunime tavaliselt saatkonnas, aga kuskil mingit ruume ega mingit omaette elamist ei ole olnud. Teistel seltsidel on igal kõikidel olnud olemas igasugused ruumid. Nad üürida suutinud, aga Eesti selts koosnes intelligentsist. Õpetajatest, teaduslikust töötajatest, kellel oli närune palk ja selle eest ei saanud ju midagi üürida. See oleks tohutu üürimine, ei saanud üürida. Oleks olnud meil telefon ja midagi, mõni ruum, aga neid ei olnud. Et kus me saime kokku tulla, tavaliselt tulime kokku Eesti saatkonnas. Eesti saatkond see andis meile võimalus alati. See oli. Kas neil oli võimalus ka abistada siis Eesti saadikute tööd Moskvas kuidagi? Eesti saadikute töö, ma olen need kõiki näinud, aga pean ütlema väga imeliku asja. Et kõige tublim saadik, kes aitas kõige rohkem Eesti seltsi, oli Mart Helme. Mis ta siis tegi? Ta aitas organiseerida ja mina organiseerisin Moskvas, esiteks organiseerisin Moskvas ühingu Eesti teadlased Moskvas. Seda ta aitas nüüd teha. Siis ma kogusin Moskvas Lääne ja Ida Eesti seltside esimehed. Oli Rootsi, Ameerika, siis Leningradi, Läti koosolek. Nad muidugi kandsid võõrastema ja muidugi jääks ole kõik. Ja siis me võtsime vastu ühise deklaratsiooni, et kuna olid tekkinud uued välis Eesti seltsid ida pool, mida ennem ei olnud. Ja siis oli just jutuks, et kuidas saab teha ühist tööd. Hiljem, kui mind valiti Eesti seltsi esimeheks, milleks ma olin 10 aastat, siis ma viisin Eesti seltsi ülemaailmse Eesti Kesknõukogu tiiva alla. Nii et väga imelik olukord tekis, sest oleks loomulikult, et meil oleks keskpunkt olnud Tallinnas, eks oli keskus siiski välises. Aga kujunes olukord niisuguseks, et me eelistasime siiski Ameerika Ühendriikide Ameerika Ühendriikis asuvad Eesti kesknõukogu. Selle MRP ja kogu selle tausta loomisega teil seal toimus? Seda just Molotovi Ribbentropist me just eriti ei rääkinud. Hiljem oli Eesti saatkonnas suur segadus. Äkki pöörduti minu poole, et ma läheks arhiivi, otsiks üles Moskva arhiivis selle originaali. Aga siis tuli välja alles paari päeva pärast, et see on juba originaal leitud, aga saatkonnas oli lihtsalt segadus tekinud. Nii et saati on teinud kaugeltki, mitte alati kompetentne, mis toimub Eestis ja kuidas see poliitiline olukord on. No võibolla, mis etiks huvitav on, võibolla 2 momenti veel. Vilniuse sündmused olid. Esiteks ma võtsin kokku kõik Baltimaadest pärit teadlased, Moskva ülikooli teadlased. Me kirjutasime suure petitsiooni, kirjutasime kõik alla tuli kirjutada kõikide telefonidega ja töökohtadega, siis võis neid kleepida Moskva ülikoolis, kleepsid laiali. Ja järgmisel päeval pidi tulema Moskva ülikooli suur miiting selle puhul. Juhtus niimoodi, et ja ma natukene hilinesin sinna. Miiting just algas siis, kui ma jõudsin miitingule, siis esimese anti sõna ühele ortodoksile, kes hakkas rääkima kohe, et ma arvan, et siin saalis kõik saavad aru, et see on lääne spetsorganite provokatsioon.
nagu ta oli need sõnad ütlenud, hüppasin ma kesksaali üles, tõsin käe üles kõva ajalga, et mina arvan teisiti. Muidugi see oli Moskva ülikooli kohas heitumine. Peale selle anti mulle sõna, siis ma rääkisin väga põhjalikult veel. Huvitav oli selle, et järgmisel päeval ma nägin seda meest ambarsti juures järjekorras. Ta ütles, et kahju, et teie seltsimees Nõmmik ei ole meiega. Mõtlesin, et jah, et ei ole teiega. Sest see, et kui räägiti, et rahvasaadikude kongressil oli vastuseis. Nii ja siit ja sealt ja Moskva ülikool oli täpselt samuti, aga oli võib-olla niisugune vahe oli, et humanitaarteaduskonnad, need olid rohkem ortodoksid ja siis reaalteadused, need olid siis progressiivsed, progressiivne seltskond. Näiteks Jemeljanov oli põllumajanduse teadlane, tema asetäitja Lunin oli keemiateaduskonna dekaaniks, praegu on akadeemik ja juhib üldse keemia, Venema keemiateadust. Et väga palju huvitavaid inimesi oli seal. Kõike üksikasjalist ei saa rääkida, kõikides miitingudes, millest ma osa võtsin, kus ma rääkisin. Ja juba hiljem oli mitu nii üks sündmus, näiteks oli Tšernobõli puhul, oli Moskva kultuuripargis oli suur rahvamiiting, kus ma rääkisin niisuguse asju, mida rahvas ei teadnud, sest ma juhuslikult sain ise teadsin. Ma olin näinud neid kahjustusi ja teadsin niisuguse protsesse kui füüsik, millest inimesed ei rääkinud, inimestele ei räägitud, et on niisuguse see tolm, mis igale poole laiali paiskus, et selle pool lagunemise periood kestab 10 000 aastaid, nii et see reostus jääb väga kauaks, ta ei kauni ära, võib-olla nii palju kaob ära, kui vihm teda laiali veab maapinda sisse või siin Moskvas istub üks nõmmik, niisugune ja niisugune asugune ja valetab ävematult. Ja mida ma rääkisin? Ma rääkin seda, et minu lapsed sündisid Moskvas, õppisid Moskvas ja sõitsid Eestimaale ja elavad paremini kui mina. Moskva ülikooli juhtiv füüsika, matemaatika doktor, elad paremini kui mina. Salavjov kuulutas, et küll on mees valetab kõikest jõust. Nii et Salavjov teadis paremini ja teab paremini, kuidas elavad minu lapsed ja kuidas elab mina Moskvas.